Yaphaimani bagwi norok jotono hamjakmung yapharwi norokni bwskango ang bo kok kolok narwkglak, karon panda ni ani kok ni yagulo chini panda o teibo kok narwknai tongkho. Norokni tinini o foundation ni salo ani message kaisa no tongnai. Abo wngkha sacrifice no twi simi no ang norokni bwskango kok sanani muchungo. Tini je tabuk o bortomano o hall bisingo je achugwi tongnai, tamo stage o, tamo yang stage tolao, chwng oro hall bisingo je tongnai jotono chwng Tripura hani Tiprasani bagwi samung khlainai leaders. Oro kene ke kebo kom ya. Chwng MLA, MDC, EM, chairman wngwi mano, kintu jottoni chubachu no same no. Tei ang kha khaio khoroksa khoroksa chwng jottono oro leader. Karon chini kami amchaini chini siklarokno twi tornani, chini kami amchaini lukurokno twi samung khlaithani norokni tei chini keboni o jaga kom bisi hinnani kunu chance kwrwi. Chwng jotono ekwi level no. Ka aboni bagwi chwng jotono sacrifice khailai. Chwng nukha lai thangnai salrogo chini hayung, ego chini Bharat, chwng tabuk Bharat borsho tongo, gonotontro desh ni bisingo chwng tongo. Agi chini Tripura ha kaisa independent country tongmani, independent kaisa desh chini o Tripura tongmani, je desh o chini 184 jona raja chai thangjak desh. O desh tabuk chwng kaisa state hisabe chwng gonotontro o ni raida o habwi chwng Bharat borsho bai merge wngmani pore chwng tabuk Bharatiyo, hai khe chwng Indians hinwi chwng romjago. Gonotontro o thangkha hwnkhe no chwng jotono vote rio, gonotontro ni raida no vote riwi je borok kwbang je kwplai bono rule khai. Hwnkhe Bharat borsho bo amtwi haino sadin kaisa rastro tongmani, phiya Ingres rok bai sason khlaijakman khlaijakman phatar hani borok rok India o phaiwi India ni borok rok no sason khlai business ni madhyome politically jotto dik diye rang puisa culturally jotto dikino chini Indians rok no a jorao deprive khlaiwi satok pitok khlaijak kha. Prai 200 bosor Ingres rok phaiwi sason khlaikha. Phiya India ni borok rok abono chajakya wngwi chini Indians ni je youth rok, je sikla rok, o Bharat hano phiyoknani bagwi je samung khlaikha, abo chwng tini 200 bosorni yak ulobo chwng kwbangma cinema ni bisingtwi, kwbangma natok ni bisingtwi chwng abo nugwi mano. Bahai khe chini Bharat ni borok rok, chini Bharat o tongnai sikla rok, bomo hai khe choba khlaiwi oro Bharat borsho ni hoite Ingres rok no rwkhlaiwi rohorkha. Abo chwng cinema jemon the Bhagat Singh ni je cinema rok nukha hwnkhe, Ashoka cinema rok nukha hwnkhe, kwbangma omo hai serial rok chwng nugo, Tipu Sultan rok, kwbangma abo udahoron sana thangkhe kwbangma tongo. Hwnkhe a cinema rok nugwi kwbangma chwng boi rok poriwi chwng bahai khe Indian, bahai khe independent wngkha, a boi rok pori mankhai chao, borok nangkhai pori, bahai khe chini sikla rok, chini youths rok bahai khe fight khaiwi chini Bharat borsho no phiyok kha. Karon sikla rok sara chini society o, chini society ni je bridge, a bridge wngkha chini sikla. Tini ang nongni bwskango kok bachawi kok sawi tongo. Ani yakung kaham, yak kaham, mokol bebak kaham wngwi mano. Kintu tini jodi ani o bisima hamya hwnkhe, chwng ang tini nongni bwskango kok sawi manya. Mane bachawi kok sai mano samo aswk twtwi ma sakha. Tini bachai manmani karon hwnkhe ani bisima kaham, ani o bisimani background abo kaham ni bagwi tini nongni bwskango kok sawi, mane kok bwchawi kok sawi tongma. Hwnkhe chini bwsak no je strength khai bwsari tonmani je bisima, o bekreng kaham ni bagwi no chwng bwsai mano. Omo haino chini society o, chini youth rok, chini sikla rok kwrak wngkha khe chini somaj no kaham khai bachawi chini nijini manthai sokthai justice ni bagwi chwng fight khlai mano. Tei tini Bubagrani bisingtwi thangnai 2021 o tini hai salo Youth Tripura Federation swnamwi rijak kha. Tini chwng bising nini je panda, bising nini mani je panda, o panda no chwng joto district o no tini omo hai panda khlaijagwi tongo. Tini Sodor bai Takarjala biliwi o jaga program khlaijak kha. Sana thangkha khe teibo borok bangmani nangmani. Phiya tini je oro phainai, chwng oro obono proman je tini oro phai sokphaikha. Nogo kwbangma samung tongo, janjani personal samung tongo. Haiphano tini o pandao phaikha. Tangwi karon chwng Maharajni warriors rok, Bubagrani warriors, chwng Bubagrano logi rinai. Kwbangma Sukhdev songrok thwi yorlangkha o hano sadin khlainani bagwi. Hingkhe takhukrok ang omono koinani muchungo, chwng phaidi borok chwng sacrifice khainani nangya. Chini sacrifice hingkhe tamo? Chwng je kha yokbai tongmani, je tabuk to ADC government bo chini thani tongwi tongo 2021 ni simi. Tabuk Tripura government o bo chwng asa tongmani je chwng factor wngwi, kingmaker wngwi manano hinwi. Kintu chini Tiprasani bisingo no o kingmaker khlaithani kisisa kebeng wngphai. Tobo chwng 13 jona MLA tini Bidhan Sabha o thangwi mankha. Chwng main birodhi dolni neta bo wngwi mankha. Chwng itihas rochona khlaikha. Sudu abo simiya je kaisa ancholik rajnoitik bodolo chini tabuk borom gwnang je khoroknwi MLA tongo. Abo sabni dara twi wngkha ba, only Bubagra tongmani bagwi. Chini Bubagrano chwng logi rilainai. Chini Bubagrano logi rithani chwng nisartho babe chwng sacrifice ma khailainai. Tini maya khwna mannai, khwna maya soni mannai, chwng salsa ya salsa chwng mannai. A biswas, a confident abo chini thani tongna nangnai takhuk.